Kua whakaae te Kaunihera ā-Rohe o Kirikiriroa ki te whakapae, nāna nei i tuku te hia marita parahamuti ki te awa o Waikato i te tau kua pahure ake nei. Nā reira ka riro mā ngā kaiutu rēti pērā i a Tainui, te whiu 600,000 tāra e pīkau. Kua roa a Keith Ikin e mahi tahi ana me Te Rūnanga o Ngāti Maniapoto i roto i ngā kaupapa tiaki taiao a te iwi. Kei Rotorua ia e tatari mai ana ki te kōrero ki a tātou. E taku rangatira Keith, tēnā koe. Tēnā koe, Scotty. E hoa, te kawenata whakahaere i te awa o Waikato. Kei roto i taua kawenata a Tainui me ētahi atu iwi, pēnei i a Ngāti Maniapoto nei. Ko te ngako o taua kawenata he whakaora anō i te awa, engari he aha koia te hua mēnā koinei tonu te mahi a te Kaunihera o Kirikiriroa me ētahi atu? O kare e kore e Scotty, kei te tino mānukanuka, kei te tino pukuriri ngā iwi katoa o te awa, mai i te ūkaipō tae noa atu ki te pūaha. He pōhēhē nō ētehi o mātou tērā pē mā ngā kaunihera te whakatauira mai i ētehi huarahi hei whakaora i te wai, hei tiaki i te awa. Engari mō te mahi nei, ka nui te pukuriri. Ka taea rānei tēnei mahi a te kaunihera me ētahi atu te aukati? Ka taea, ka taea. Engari ko te, ko te tino tūmanako o ngā iwi kia kaha, kaha rā tā mātou whakawhiu i te kōrero ki ngā upoko o ngā kaunihera nei, kia kaha tā rātou aro ki ēnei kaupapa. Keith, kia titiro tāua ki te ao whānui inaianei, otirā ki te pūrongo a te Rōpū Kararehe o te Ao, i kī ake rā rātou kua takahia e Aotearoa tana kī taurangi i puta i a ia i te hui i Rio de Janeiro e 20 tau kua hipa, arā kia manaakitia te taiao me ngā kararehe tata mate o tēnei whenua. Pēhea ō whakaaro? O mahara ana au te wā i puta mai tērā kawenata 20 tau ki muri i a Scotty. Ko ngā kōrero o taua wā, kei te ao moemoeā ngā whakaritenga kei roto. Engari ki te titiro tātou ki ngā whāinga, he tino hua kei roto kia kuhu atu ngā kaupapa taiao i roto i ngā kaupapa mātauranga, i roto i ngā kura, Kia kaha tā tātou tiaki i te wai, whakaora i te wai, me ētehi atu o ngā whāinga he tino hua kei roto. Ko te mate, kare anō kia whai niho, kare anō kia whai mana i roto i ngā whakaritenga o te kāwanatanga. He mana rānei tō Tainui, tō Ngāti Maniapoto, tō ngā iwi Māori rānei e ū ai te kāwanatanga ki āna oati tiaki taiao? He mana tō ngā iwi katoa o te motu, o te motu kia whakakotahi mai ngā iwi o te motu, kia whakakotahi mai anō hoki ngā koporeihana Māori, i te mea i te mutunga o te rā, ki te kore tātou e ū ki te kaupapa nei, ko te hamuti te kai i te ao i te pō. Te kotahitanga, kei reira te oranga. Tēnā rā koe Keith, ngā mihi nui ki a koe. Tēnā koe.